James chapter 3, the verses 13. If you are wise and understand God's ways, prove it by living an honorable life. Ani Bible verse Chajakkukmani John simani Kokthai kahami. Kaitor sunjano asuk Chajakkukma bai bini sundari sadlano rahoka as sadlano poito khaine borok bod ipano thangnai ambai. Ni Baibelni bisingo an khawna hongmani portunga ke matai simen Kokthai kaham soyadai 33 pornang sawana amlang khop sajago ani jibono ani nukungo ang belai nangjago aro sajak tongo soyadai 33 porto sajak tongo tamukhe bini hani bagi sewan sogrodi bol nai matunya tongna bagi sewan sogrodi haki bondor nase mani rokna rowana ni sabaro gabon bisingti singone khakjangma nukungo phayo akonglo ting khobo chui rakhawi tong hangke tai nukungo bahajo chanti khakjangma phayo asuna hambai. John chapter 14 verses 1 to 6. It is omoke cover way kasi sejak ani bekawa belai na nango ako nang mutu manai belai no ani sak isa strong feeling kayo abo ke au barso ke ani je nangjakmani au barso ke au kasi Kokthai Jesus sawo angno langma angno kubui ani bisingti phayang ke kebu phano jumna hawo duklamo kewo halmia ni kaisa tongo abo kaisa belai no nangmani anbari. Matthew chapter 5 verse 8 Bakha kufurok borok hamsajak kaitor no borok luknai amo ongkha Sermon on the Mount hathai kuchuko kaitor sungna phurungmaniko. John chapter 15 verses 5. Angke anggur bukan mirokke bede ani ang bai kansoke tongke mirok butai kabang taine. 마타의 띵 이거 엄마한테 꼭 찾았고 나라 카피록이 까이더니 하상박까 버릇 없다고 아코도마까 함 앞으로 카키 필드 이미 샤머니 꼭 나보 버릇 카키 필드는 있다